Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soninkan lemmen do soninkan xanmu kanu limananka xudunkonu, i go kofu yaxare lemine kofu xirise. Xa ga banŋe su, xa ga lolo su, sammanburane ke damben da xanin kamma. Ŋa xa xantana aljanna lemmun xantanden do aljanna lemmun kuɲinde. A ya gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maremme, an ga mulla an ŋuyun na ŋilo. An ga mulla sahan na ɲa ke ŋuyila mane be kebene kallanŋun tenga doro kutu an da ŋa. An nan cumpun coli. Fare sallallahu alayhi wa sallam ar kiya kandanŋa. An xa na ŋoliɲa ti sumpu ke. Sumpu ke an na soli, an na tokki. Bawonu sumpu kacce ɲani nan gilli larsiya magarini ɲiɲe ke yaxen kamma. Ken kunŋa sere wo sere geri ke sumpu soli, Allah nan collowa. Sere su xa geri kutu, Allah nan kutunuwa. Sumpu sollana, a rono aljanna ya. Sumpu kutana, a rono jahannaba ya. Sumpu, a dambe ngebe ɲani, a none ngebe ɲani. An ka dunko, an ka wullenmu, an bayillenmu, fofo i ga ti sumpu ɲana an da naxa, an nan du duroxoto, an na ken cumpu soli. Maxan cumpun kutu de, an ga na sumpun kutu, Allah nan kutunuwa, a taxunuwa, a ganduku. Yonki wo yonki xa ga ɲa sobobu, an ke ɲa geri ke sumpu liŋe kutu, an na to nanti takken tandanŋa aljanna yi. Ke ɲani kemene kallanŋun te ɲimer ko ŋa ndanŋa na yaxaren cora ŋa ma na ɲeren cora. A ti yala xatini xa nan tere ɲiɲe ɲaxen kamma xa nan bonondindi, xa na xa sumpunin kutuwa ba. Ken kunŋa xoro ɲa sumpu sollano. Wona sumpun coli ti digan xankoŋen ti sirenŋa. Wona sumpun coli ti naburunŋa. Wona sumpun coli ti terendenŋa. Waxi gana xa jandanŋa sumpu ɲaganda naxa a kuɲi. Waxi ɲagana kori, korintaxu ɲagaye, a ga maxa, a kinayi, ke su ke fini sumpu solle ɲayi. Allahu Taala ga noko fu sumpu solano ŋa. Xawa xilan punten do xa xaralle maɲani Mamadou Habiballahi Silla na ngir hawru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.